Och wann een dout ass, kann een ëmmer nach anere Leit Liewe schenken, an dëst a Form vun der Organspend. Zu Lëtzebuerg këmmert sech Luxtransplant ëm den Oflaf vun der Organspend an huet och eng Informatiounsronn am LG organiséiert. De José Lopes, President vu Luxtransplant, war a Begleedung vum Guy Mathias bei eis am Jonge Lycée, fir d'Troisièmen iwwer d'Organspend zu Lëtzebuerg opzeklären. Dëst am Kader vun enger europäescher Etüd, déi behaapt huet, datt nëmmen 13 Prozent vun den lëtzebuergesche 15 bis 24 Järegen iwwer d'Organspend hei am Land opgekläert sinn. Verschiddener vun iech heiansdo, verschidde Proffen, wann déi Ski fuere ginn, ne, da kommt se erëm, déi 6 Woche wou der dee Proff net hutt, ne, well deen am Ski gefall ass, ne, Bänner futti, gëtt en opréiert. Ma déi Bänner, déi mussen vun iergendzwou kommen an net aus dem Cactus, ne. Ween ass dann alles Organspender hei a Lëtzebuerg? All Mënsch ass Organspender, mee net all Mënsch huet sech fir d'Organspend entscheet. Dat heescht, laut Gesetz ass all Mënsch Organspender, mee et muss ee beweisen, datt d'Persoun sech ni dergéint ausgeschwat huet. Dat geet am beschte mam Passeport de vie, op deem een ukräize kann, ob ee sech wënscht oder och net, ob seng eegen Organer nom Doud gespent ginn. Dës Kaart ass gratis erhältlech an der Apdikt, bei Ärem Dokter oder bei Luxtransplant. Sinn da Schüler, déi hoffentlech nach wäit ewech vum Doud sinn, net ze jonk fir mat esou engem Thema konfrontéiert ze ginn? Also ech muss zwar ganz éierlech soen, dat ass wat eis immens wonnert, dat ass, dass eis Jugend sech ëmmer méi dofir interesséiert an eigentlech ganz fréi sech mat där Questioun auserneesetzen an eigentlech och ganz offen sinn fir d'Organspend, jo. Läit d'Entscheedung, ob d'Organer vun dem Verstuerwene gespent ginn, méi bei der zeréckbliwwener Famill oder beim Spender selwer? Also ech mengen, et läit schonn um eegene Mënsch an net un der Famill. Kloer, ech mengen, d'Famill kann do schonn säi Wuert matschwätzen, mee ech mengen, all Mënsch ass fräi fir ze entscheeden, wat e mat sengem Kierper och no sengem Doud soll geschéien. Mär hunn och nach de Guy Mathias, e Longentransplantéierte, gefrot, ob no esou enger Operatioun déi eege Liewensastellung ännert. Jo, et ass leider, dass ee misst dohinner kommen, wou ech komm sinn, fir eben eng Liewensastellung ze änneren. Mee dat kënnt net onbedéngt duerch d'Organ, mee duerch d'Transplantatioun oder duerch virum Doud ze stoen an eben d'Chance ze hunn, weider kënnen ze liewen. An dann hëlt een d'ganz Liewe vill méi dankbar un. Wéi fillt een sech, wann en Uruff kënnt, dass en Organ fir een do ass? Jo, onwahrscheinlech. Dat ass d'Liewen geet weider dee Moment, oder et huet een d'Hoffnung, datt d'Liewen dono weidergeet. Ech mengen, dat ass eng zweet Gebuert. Luxtransplant organiséiert och all Joer am Hierscht en Indoor Cycling Marathon, fir un d'Wichtegkeet vun der Organspend z'erënneren.